Sad neka počne da zajebava, kad sam ja tu. Ja nemam djecu u školu kad dođe pravo. Aha, nemaš? Sad ću da donese. Može jedi tu, nije problem, nego da donese tanjiri. Imaš djecu u školu, imaš? Nemam. Nemo unuci. Unučići ne poznajem. Ne, oni idu osim mater. Pa znaš šta će da bude, poslije će da angažuje priku da ga vadi. A čekaj. Nema niko da ga vadi. Gdje si volio još jedan, 3? Koliko oni strvi? Ja znam gdje ovo isto, da pomite piju ga kicu. Nema niko da ga vadi, gdje ga turo tamo stoji. No, Miki, na njega, da Bog da tako tekla. I na čeramidu. Tude. I na vrbu da rodi. I na vrbu da rodi. Dobro je bre Nikolane, moraš da 3 sata. A šta će se ovo sade?